Yn gyntaf, ar am. Helo, symai, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones. Dwi a da chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith, podlediad lle mae'n Americanwr o Cincinnati, Ohio, yn graddol addysgu Cymro o ben mynydd yn Ysmôn, ynglŷn â chyfoeth llenyddiaeth i iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd, achos da ni ar flaen y gad efo'r busnes. Yn y studio sblenydd yma. Yn y studio sblenydd. Addurniadau diddorol o gwmpas yma. A da ni ar gael yn gyntaf bob tro, Jerry. Ar am. Rwan, mae gennym ni newyddion cyffroes i'w rannu. Un peth, mae gen ti nofel ar y ffordd allan yn fuan. Iawn. Da ni'n parhau i hyrwyddod y nofel ynglŷn â pa mor wych ydi America dan Trump. Dyna dwi'n meddwl di themau'r nofel. Na, Jerry, be di'r newyddion? Wel, yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn Sir Benfro, Hama da, dyn ni'n recordio Bennod, prif gyfres o'r huniaeth o flaen cynulleidfa fyw yn y babell Llên. Da ni'n cael mynd i'r babell Llên? Da ni wir yn cael... Da ni wedi cael gwahoddiad i fynd i'r babell Llên. Ti'n gwybod na babell cymdeithasau di fy mangrau ar y maes? Ti'n cael mynd i'r babell Llên. Dwi'n cael mynd... Ydw? Ie, ti wedi cael dy dderbyn o'r diwedd. Oes da rhyw ceremony? Ydw i'n gorfod cael fy rhyw fy mhiro cyn cael mynd i fewn i'r babell Llên? Ie, na ni ofyn am yr esgob iddo i roi bendith. I garthu dy bechoda cyn i ti gael dorri i... Ceremony hir, felly... O'r seddfaig gylendid a'n Llên. Felly... Dy bynnag, dyn nhw'n recordio Pennod fyw. Os da chi ffansi, ymunwch efo ni yn y babell Llên. Yn Steddfod. Yn y Steddfod. Dwi'n siŵr lle mae ar y maes ydw. Mae o mor ddiarth i fi'r babell Llên ma. Nawn ni dy dywys. Diolch yn fawr iawn i ti. Dwi'n gorau gwisgo dillad gwyn o'r beth fel. Mi gei ti. Rei, beth bynnag, ymunwch ni os da chi'n ffansi. A'r ganfed Bennod ydi. Am y ganfed Bennod. O'r brif gyfres, da ni wedi recordio 2 awyr faint o beth eraill hefyd. Oce. So mae'n gyffroes iawn. Edrych ymlaen â hynna. A gwelwch chi'n Steddfod sy'n Benfro. Wan ta, tro dweithio, da ni'n sôn am frad y Llyfrau Gleision. A drom y fydryddol, neu gerdd ddramatig wych ar J. Derfel, da. Fantastic. Ac... Beelzebub. Ar ei orseddfaig o dan. Cyfaill. Beelzebub. O, na. Sorry. Cario ymlaen. Meri mynd. Oce. Ia. So, dyn ni am barhau i drafod effaith y Llyfrau Gleision ar y lenyddiaeth Gymraeg. Reit. A ti'n gyfarwydd, siwr, ag y dyhongliad y diweddar athro Hywel TV Edwards am afal y Llyfrau Gleision. Ac yn ei gyfrol yn efo codi'r hen wlad yn ei hôl ac yn dweud sgil y Llyfrau Gleision ac yn y blaen a'r agwedd Brydeinig roedd y Llyfrau Gleision yn amlygu'r ohoni pethau fel angerdd yr awyd i deimlo bod nhw'n cyfri oedd o thraidd profiad y Cymru yn oes Victoria wedyn a rhywbeth y felly bod y Cymru'n brwydro yn erbyn dirmig ac yn y blaen yn trio, chwod. Ac yn ymateb, yr ironi ydi, yn ymateb i gael ei bychanu gweithio i ffyddlondeb a'i theyrngarwch, yn bod hyd yn oed yn fwy ffyddlon a teyrngar. Yn ytrach na dweud, hang on, da ni'n cael unrhyw barch a diolch am hyn, ymateb drwy bod hyd yn oed yn fwy cynffonaidd a teogaidd. A profi bod y Cymru'n foesol ac yn dda. A mae yna rhyw is-faes hynod bwysig, sef y ffaith bod y Llyfrau Gleision wedi ymosod yn neilltuol ar y Gymraes hefyd. A ni'n gweld merched Cymru yn anfoesol ac yn pob math o bethau, yn aflan ac yn ddiddysg ac yn heb grefydd, heb chwa. Felly, sôn ychydig bach yma'n ymateb i hwnna da. Mae yna lyfr gwych gan Jane Aron, Pur fel y Dur, y Gymraeg yn Llên Menywod, Bedwaredd gan Bymtheg, a mae hi'n trafod y ffaith bod rhyw ddelwedd newydd o'r Gymraes wedi chreu yn sgil hynna. Yr ymdrech i ddangos bod y Gymraes, fel mae teitl ei llyfr hi yn dweud, yn byr fel y dir. Hynny yn byr, yn grisnogol, yn foesol, ond yn galad ac yn gry ac yn soled. Pethau ddath yn istradebau maes o fel y fam Gymraeg, istradebol o stwff na i gyd yn ni'n gweld yn dwad. Rhyw ddyfyniad gan Jane Aron fel yma, o birdan enllib y Sais
ymrithiodd yr arwres newydd yn bir, yn ddiraidd ac yn hunan ymwybodol Gymraeg. So, sôn chydig bach am lenyddiaeth Dwi'n licio hwnna, o byrdan enllib y sais. Ie. Da iawn, Jen. Jane yn sgwini dda. Jane ar dan yma, chwarae teg. Chwarae teg. A wedyn, eisiau sôn am gyfrol o farddoniaeth gyhoeddwyd gwt y 3 blynedd ar ôl Llyfrau Gleision ymddangos, sef Telyn Egryn, gan Elin Evans, neu Elen Egryn, a dyma ei henw barddol hi. Ac mae'n ddiddorol achos dyna ni wedi trafod cerddi Cymraeg gan ferched o'r blaen, gan yn ôl i Gwerfol Mechan yr Oesau Canol ac yn y blaen. Ac dyna ni sylwi ar ambell un gafodd ei chyhoeddi ambell i faled gan Gymraes ac yn y blaen o Ddeunaw a Ganrif. Ond dyma'r gyfrol gyntaf o farddoniaeth Gymraeg gan ferch. Waw. Cyfrol gyfa. Waw. Cyfrol eitha bach yn cyfrol gyfa. 1850. Ie. Ganol y Ganrif yn union. Ie. Gan Elin Evans, Elen Egryn. Ac mae rhagymadrodd y llyfr gan dy gyfaill, achos ti'n gwrando efo, Gwilym Rhys neu Gwilym Hiraethog. Gwilym Hiraethog, ie. Rhaid ni gael pennod gyfa i drafod Gwilym Hiraethog. Dyna ni wedi crybwyll o'n barod cwbl weithiau. Ond mae'r rhagymadrodd gan Gwilym Hiraethog, oedd yn wynidog gyda'r anabynwyr, Capel Lôn Swandinbech wedyn Lerpwl ac yn cyhoeddi'r amseran, y lygydd ac yn fardd ac yn awdur. Hyn o'r bwysig de. Ac yn gohebu hefo Masini a Kossuth a... Pa mae ffigur ar radicalau. A foed diddorol, na ni drafod o eto, geith i Pennod ei hun. Ond sy'n dechrau trafod Telyn Egryn, trwy edrych ar rhagymadrodd Gwilym Hiraethog y gyfrol. So, rhaglaeth y golygydd, sef William Rhys, Gwilym Hiraethog, a ddeibion y merched Cymru. Cwbl o ddyfyniadau. Feibion hoffus a merched serchus fy ngwlad am cenedl. Y mae serch ein cenedl at lenoriaeth y delyn yn ddiarhebol ers oesau. Nid oes un offeryn cerddorol yn taro mor felys a swynol ar y glust Gymreig ar eiddo hi. So mae'n chwarae ar teitl y gyfrol, Telyn Egryn yn de. Mae'n drosiad ydy ar gyfer y farddoniaeth. Wrth gwrs, ac mae'n chwarae'r hen berthynas rhwng cerdaf o'r cherdans yn y Gymraeg. Peth pur anghyffredin yng Nghymru ydyw gweled benyw yn anturio i faes llenyddiaeth. Ac nid hawdd iawn oedd darbwyllo ofn a gwilder Elen i gydsynio ar cais i ymddangos yn gyhoeddus fel hyn o flaen ei chyd genedl. So mae'n ddiddorol dydy, mae'n deud bod hyn bron yn rhyw wyled i gyhoeddi'r gwaith, bydd rhaid iddo darbwyllio hi wneud. Ni ffetrysa merched Lloegr ymgystadlu ar gwyr am anrhydedd llenyddol ac ymddangos yn gyhoeddus trwy y wasg fel awdresau a beirddesau. Ac erbyn hyn, mi oedd yna gannoedd o lyfrau Saesneg gan ferch wedi gyhoeddi. Ers yr un gan y Bymtheg, a mi oedd yna lyfrau cyfa gan ferched, gan gynnwys cyfrol o farddoniaeth Saesneg gan ferch wedi gyhoeddi. Felly mae'n tynnu sylw at hynna. Credwn nad yw rhianod Cymru hoff yn ôl iddynt mewn galluoedd ac athrylaeth, ond iddynt gael addysg a chefnogaeth. Hyderwn y bydd i sain Telyn Egryn gyffroi ac enynwydau athrylithgar. Llawer o ferched ein cenedl ac mae blaen ffrwyth o gynheuaf mawr a fydd. So na fo yn cyflwyno gyfrol da. Na ti. Ac mae'n chwarae ar trosiadau, mae'n chwarae ar y delweddau sefydlog fel y telyn, ond hefyd blaen ffrwyth o gynheuaf mawr, wrth gwrs. Mae'n chwarae'r syniad o flodau gerdd, casglu'r o gerddi fel blodau cerdd, blaen ffrwyth. Ac oedd, y gair blodau cerdd wedi fathu'n Gymraeg efo'n hynna. So mae'n chwarae'r hynna wrth gyflwyno'r gyfrol yma. Ac yn gweld hwn fel y cyntaf ac yn aml dechrau. Hollol. Llyfeiriant o lenyddiaeth wedi cael ei gyfansoddi gan Benywod. Mond o gael yr hyder a'r anogaeth a'r addysg. Yn union, hollol. So jyst i sylwi ar cwbl o'r cerddi hynna'n da. Mae yna lawer o gerddi cyfarch yn y gyfrol. Englunion, oedd yn gallu cyngeneddu, mae yna lot o englunion, un o lunion yma lle. Ac mae nifer o gyfresio englunion yn cyfarch merched eraill. Nifer o un cyfarch rhyw Gymraes arall o gyffiniad o gelloedd i'n nabod oedd wedi mynd draw i Lundain ac yn sgwennu ati mewn ar ffurf barddoniaeth yn deud tyd yn ôl i Gymru a rhywbeth o felly, ond dwi eisiau dechrau efo'r un yma yw chyn a thrawes i yn Nolgella. Ar y madawiad ysgol,
i Mrs Williams Dolgella. Athrawes gynnes fwy'n gy, mi ydwyf rwymedig i'w pharchu. Mor ffyddlon a boddlon bu, wedd esgyd i'm haddysgu. Gras byth yn ddilyth ddelo, yw hepil a hapus a fyddo, a'i ysgol fuddiol a fo, a'i holl addysg yn llwyddo. Ac yma, dyna'n just hyfryd i ddweud. Teyrnged i'w athrawes. Cofio pan oedd trafod am gwbl o feirdd Benywod o'r 19th ganrif, Hara James, Margaret Dafydd, a ffaith bod nhw yn ei llawysgrifau wedi creu rhyw, bron canon o lenyddiaeth Gymraeg gan ferched a ymdrech i gofhau hynna. A cerddian erich efo erich merched eraill bron rhyw chwaeroliaeth mewn ffordd. A dwi'n gweld hynna hefyd yn ffordd mae'n talu teyrnged i'r ddynas nath roi addysg iddi hi Rwy'n gosod i a ben ffordd. Rhywbeth hyfryd am hynny Yr cwplet olan ar ail Englyn a'i hysgol fuddiol efo a'i holl addysg yn llwyddo yn dymuno hynny gwych iawn. A wedyn mae'r gerdd rydd wedyn jyst tamad o gerdd sgwynyddu pan oedd at chwaer, a dim yn gwybod os yn chwaer go iawn neu chwaer fel cyfeilles oedd yn diodda, trallod ac iselder meddwl. Marged bach os yw dy galon nawr yn drigfa i helbulon. Gwawria hawddfyd arnat eto. Popeth yma sy'n mynd heibio. Mae'n datblygu'r thema yna bod trallod Gwawria hawddfyd arnat eto. Popeth yma sy'n mynd heibio. A mae'n mynd ymlaen yn hyfryd iawn. Ti'n dioddo wan a mae pethau'n mynd i wella a popeth yn mynd, mae trallod yn mynd hefyd ac yn y blaen. Engwydd eto cerdd arall yn cyfarch merch arall. A wedyn jyst tamad o gerdd o fath arall sy'n themad yn ei gweld yn barod o ran hyraeth hyraeth Cymro am ei wlad ac yn y blaen pan oedd hi cartra ac yn hyraethu am ei chartra cerdd i fwthyn ei thad. Mae'n hyraethu am bwthyn fy nhad. Bod mewn mawr lawnder a'i fwynder yn fad, gofidus feddylia sy am fryniau'r hen wlad. Ar deimlad dedwyddol, does modd cael mwynhad, nes cyrraedd ail olwg ar fwthyn fy nhad. Hoff wlad, lle gwelir cuolwg ar fwthyn fy nhad. Ac ar ddiwedd pob pennill, mae'n rhyw gigan fel yna, gwrdd bod yn gan i'w chanu. A math o beth yn gydnaws o barddoniaeth Gymraeg y cyfnod i'w raddau helaeth iawn, o'r sentimentalrwydd y hiraeth yn thema. Mae hiraeth yn thema mor fawr. Mae o'n sigwrllyd dros ben. Mae gymaint o gerddi Cymraeg am hiraeth, does. Oes. A bryniau'r hen wlad. Mae hwnna'n mymryn o glisiau allwn ni i dybio. Mae'n gydnaws o'r cyfnod. Mae well gynna i y cerddi cyferch personol bod yn onest o'r enni gwaith i. Ond dyna ni. Ond mae'n garreg fillter ar wyddol cawl. Eto mae hwnna'n newyddion i mi ar mawr cwylydd, felly diddorol. Elen Egryn. A wedyn Elen Egryn, hollol. Ac yr un flwyddyn honno, yn union hanner ffordd trwy ganrif yn y flwyddyn 1850, dechreuwyr gyhoeddi cylchgrawn newydd. Dyn ni bod yn sôn am dwf o wasg gyfnodol Gymraeg, dyna cyfnod, sy'n nodweddi'r cyfnod, ac mi ddechreuwyr gyhoeddi y Gymraes, cylchgrawn ar gyfer merched. Ac cylchgrawn Cymraeg cyntaf ar gyfer merched, dyn oedd y golygydd, Llên Gwynedd, Elin Evans, ond bu farw Llên Gwynedd o'r ddarfodigaeth pan oedd yn ifanc iawn y flwyddyn 1852, felly mon rhyw 2 flynedd o'r etiau gafodd y Gymraes, 1850-1851, ond yn bwysig iawn o ran hynny, ti'n bod? Oedd yn cael nawdd gan Augusta Hall, Lady Llanofair, Gwenyn Gwent. A dath ni thrafod hi, bod ni'n trafod yr hen barsoniad Llengar, oedd hi'n rhan o gylch yr hen barsoniad Llengar ynghyd â Charlotte Guest a hynna. A Canhawg ar eina. Bobl mae Marion Llyfrau yn sgwennu mor ddiddorol amdano. Lot o stwff diddorol iawn. Hollol. A nath hi roi nawdd i gyhoeddi'r Gymraes, ti'n bod? Achos wrth oedd hi'n cymryd ddordeb mewn pethau fel gwisgoedd
Cymreig ar gyfer y merched, a'r creu nhw. Dyfeisio. Dwi wastad i licio gwenynnen gwed. Gwenynnen gwed, o ddim brysur. Ie, hollol. A rhywbeth felly, oedd na ail Gymraes, cylchan arall o'r un teitl ar ddiwedd y ganrif nath ymlaen hyd at 1934, ond sôn am y Gymraes gyda Llên Gwynedd yn olygydd arno da. Ac dwi'n licio'r arwyddau'r cylchan oedd puro chwaith, a hangu gwybodaeth, a dyrchafu merched ein gwlad. Felly fel ymateb uniongyrchol i sarhad y Llyfrau Gleision, da. Ie. Ond hefyd, beth sy'n ddiddorol ydy, dyma be yna pethau mae Hywel Teifi'n ei wneud ydy, maen nhw'n mor ffyrnig ydy y ffordd mae rhywun fel R.J. Derfel yn gwrthod y feirniadaeth yn y Llyfrau Gleision. Mae'n cael ei fewnoli gan y Cymru bod na waith puro. O rhaid i puro yn hynny. Bod na waith puro. Bod na rhyw sylfaen o wirionedd. A ddysgu de. Hollol. Yn pwysleisio ta moesoldeb ac yn y blaen brad y Llyfrau. So eisiau dechrau efo anurchad y golygydd Llên Gwynedd ar ddechrau rhifyn cyntaf o'r cylchran newydd hwnnw y Gymraes ym mis Ionawr 1850. Wrth gychwyn cyhoeddiad newydd, dysgwylir yn gyffredin am ryw fynegiad o'i ddiben, ac o'r egwyddorion ar y rhai y bwriedir ei ddwyn ymlaen. Mae y disgwyliad yn rhesymol, fel na chamddealle'r amcan y neb a'i cyhoeddo. Fel y galler barnu am y priodoldeb o'i gynnwrthwyo, ac fel nad ymddangoso fel un yn curo yr awyr. Gan fod y Gymraes yn cymeryd llwybr gwahanol i'r un cyhoeddiad Cymreig arall, ac yn cyfeirio at ddosbarth gwahanol, mae'n eitha naturiol ymofyn a eglurhad o'r diben sydd mewn golwg ac o'r dull y bwriedir ei gyrraedd. Hyd yn hyn, nid ydyw merched Cymru wedi derbyn y sylw a deilynga ei sefyllfa, nac wedi mwynhau cyfleusterau cydradd a meibion ein gwlad. Nid oes cymaint o sylw wedi ei dalu i'w haddysg, nid oes un cyhoeddiad cyfnodol wedi ei amcanu at ei gwasanaeth, ac nid oes nemawr lyfrau wedi ei cyhoeddi ei lles. Os rhoddir ysgol i rhai o'r plant, y meibion yn gyffredin sydd yn derbyn y fendith. Os rhaid i rai ohonynt adael yr ysgol o flaen eraill, syrthia y coelbren ar y merched. Ac os na ellir rhoddi addysg ond i rai, gadewir y merched o'r neilldir. Mewn llawer amgylchiad ystyrir addysg fenywaidd yn afreidiol. So pleidio iawn dros addysgu merched. So mae hynna, mae'n gymlaeth yr achos fel dydys ti, o ran gan dilyn dohongniad Hywel Teifi Edwards iawn, mi oedd cymaint o'r Cymru wedi mewnoli sarhad y Llyfrau Gleision, rhaid ni puro, rhaid ni addysgu'n hynny. A mae yna oblygiadau negol iawn o safpwynt cyfeiriad lenyddiaeth Gymraeg am ddegawdau oherwydd hynna. Ond eto, hefyd, mae'n wirionedd yma, ffaith bod merched ddim yn cael ei addysgu gymaint. Rhywbeth oedd yn nid yng Nghymru'n unig o bell ffordd. Ond i'n siarad fy nhad yn ddiweddar am fy nain, am ei fam o da. Ac oedd hi, gafodd hi megu mewn lle gwledig iawn ganol talaeth Indiana yn yr Unleithiau. Ac oedd hi eisiau mynd i brifysgol, ond nath ei thad benderfynu talu i'w brawd fynd i coleg, oedd hi ddim, cos hi'n ferch, So nath hi fynd yn athrawes ysgol 19 oed, mynd ar y tren i Montana i addysgu plant mewn fidwyr o Rwsia, yn gweithio mewn mwngloddau yn Montana, yn lle mynd i coleg, Ac ond oedd hi'n ddigwydd bod yn fenyw fentris iawn, yn rhywbeth fel, ond ffordd oedd merched yn gyffredinol yn cael ei rhwystro, oherwydd diffyg addysg. Na ni sôn eto, cyn hir, gobeithio am Cranogwen, Sarah Jane Rhys, oedd yn mynnu cael addysg, a'i thad hi yn Gapdan Llong, ac ar y dechrau wedi gwrthod roi addysg o rhyw lefel iddi hi, a oedd hi ddarpwyllo ei thad bod gan ei gymaint o allu, felly gafodd yn y diwedd gweithio pawb. Felly, mae rhywbeth gwych am hynny, Ond beth sy'n ddiddorol am y datganiad yma, jyst fel datganiad gwleidyddol os licio di, mae o'n ddiflewyn ar dafod, yn dydi? Does na ddim ymdrech i guddio hyn ac i fod yn dymheru'r peth mae. Ie, bwm, dyna fel mae bobl. Mae merched yn cael cam. Reit ar ddechrau ail baragraff. Hyn, nid ydyw merched, mae'n prif lythrenau, nid ydyw
merched Cymru wedi derbyn y sylw a dylungau sefyllfa. Mae sefyllfa yn heiddi mwy o sylw da. Nac wedi mwynhau cyfleustera, cydradd a mipyn yn glat da. So mae'n ddiddorol, mae nhw ffrwd. Dydy sôn tipyn am radicaliaeth Gymraeg yn wedig mewn cysylltiadau imneilliaeth ac yn y blaen. Ac to, Robert Everett, dwi wedi gwrbwyllo'n barod o drafod y dysgedydd, un o'r cyfnodoliau newydd dechrau'r ganrif, da. Ond Robert Everett i America ac oedd ymgyrchu dros nifer o achosion radicalaidd, Dir West, na ni drafod eto Dir West, a ymgyrchu neb yn caeth wasiaeth, ond hefyd oedd ymgyrchu dros roi addysg i ferched, oedd yn safiad eitha radicalaidd yn y cyfnod mewn ffordd. Wel, un o'r pethau dwi wedi bod yn gweithio am yn ddiweddar ydy'r mudiad Cymru Fydd a'r canlytholdeb Cymreig diwedd y Bedwaredd y Bymtheg, a mae o'n flaengar iawn o safbwynt safle merched. Mae o wir yn ddiddorol iawn sut mae hawliau merched a hawliau cenedlaethol Cymru yn gweud drwy gilydd yn rhaglen canlytholdeb Cymreig chydig ddegawdau ar ôl hyn. Ac yn y cyfamser, na ni drafod hyn hwyrach, wan ni'n cael Pennod am hyn, neu hwyrach pan dyn ni'n trafod cronogwyd ond oedd Dir West yng Nghymru yn rhoi cyfle i ferched cymryd rhan fel trefnwyr ac i ymddangos a lwyfan yn yr eision gyhoeddus a hynny'n rhan o'r ddatblygu rhwng fyma bydda i Gwynedd Ylwch bobl yn rhoi sylw i ferched Cymru a wedyn beth ti'n sôn amdano fo fyna ac ymlaen wedyn i'r ganrif nesaf i gyd ganrif ar ddys yr heddwch sy'n cael lot o sylwyd ar merched yn trefnu gymaint. A na rhywbeth gwych yna. Ond jyst cyn gorffen, felly dyma ni ar dudalen ar Gymraes, y cylchran gyhoeddwyr ar gyfer merched, a'r golygu Llên Gwynedd yn dweud y pethau gwleidyddol iawn, yn ddi flewn ar dafod. A wedyn, hefyd yna rhif yn cyntaf o'r Gymraes gyhoeddwyd mis o nawr 1850, mae ddarn lle mae'n sôn am... Y llyfrgell. Ie, y llyfrgell, yn adolygu llyfrau. A mae'n sôn am y gyfrol dyn ni wedi thrafod, Telyn Egryn, gan Elen Egryn. Dylai ein merched wneud cyhoeddiad cyfansoddiadau mor ragorol, hynny yw Telyn Egryn, yn bwnc o anrhydedd cenedlaethol, ac ysgubo ymaith argraffiad ar ôl argraffiad yn ddi-ymaros. Dangosed merched Cymru am unwaith ei bod yn dewis dros ei rhyw a'i anrydedd ei hunain. So mae'n annog yn gry iawn. Di brynu'r gyfrol da, argraffiad ar ôl argraffiad yn ddi-ymaros. Hollol. Dagos cefnogaeth, sefyll y fyny, a chefnogi Cymraes wedi mentro i gyhoeddi cyfrol gyfer o farddoniaeth, da. Diddorol bod o 1850. So, dadl Llên ydy bod hyn yn ymateb uniongyrchol wedyn i... Llyfrau Gleision. Diddorol iawn. Diolch, Jerry. Nes i fwynhau hynny fawr ac o'n i'n rhaid fi gyfalau yn wrth aragor. O'n i'n gwybod dim am Elen Egryn. O, beth ti'n clywed am Llên Gwynedd? Oedd o'n. Ond dim llawar. Ond oedd o'n ddyn. Wel, ti'n hollol gywir. Mae hanes wedi cael ei sgwennu felly, dydy? Na, ti'n hollol gywir, A fi farw'n yfanc. Ti'n hollol gywir. Reit, diolch ti am hynna. Diolch i Richard Martin am recordio a dewiniaethu fel bod modd i chi wrando neu gwylio hyn yn y man. Diolch yn arbennig i chi sy'n gwrando ac sy'n rhoi gwybod i bobl eraill am fodolaeth y pod. Da ni'n dibynnu arna chi am hynny. Achos be ydi maint ein cyllideb hysbysebu, Jerry? 0. Neu, mewn ffordd arall, ydy do? Dim. Felly, da ni'n gwerthfawrogi os da chi'n rhoi gwybod wrth bobl bod ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd i'r dewr yn gwylio ni. Hefyd, da ni ar gael yn gyntaf bob tro, Jerry. Ar am. Da ni'n licio am. Da ni ar gael yn gyntaf ar am. Mae Jerry yn darparu talfyriad Saesneg o'r gwahanol benodau yma ar gyfer nation.cymru. Da ni'n annog chi i edrych ar hynny. Da ni'n edrych ymlaen i weld chi yn y Steddfod Genedlaethol, felly cerwch chi chwilota i weld pa ddwrnod. Pa ddwrnod da ni wrthi? Da ni'n cofio. Di Richard Martin yn cofio? Di Llyn? Dechrau wsos? Anyway, na ni weithio allan. Na ni weithio allan. So peidiwch a trefnu ddim byd ar gyfer y Steddfod eto, nes bod chi'n gwybod pryd da chi'n dod i weld ni. A dewch i weld os ydyn nhw'n caniatáu i Richard Wyn Jones dod i mewn i'r babell lle. Da ni'n mynd i gynhyrchu merch ar gyfer y Steddfod, ar gyfer y canfed Mae pobl wedi bod yn deud yn ei wneud. Beth bynnag, da ni yn rwglan rwan, so well i fynd a deud hwyl fawr wrthych chi. Hwyl am y tro. Hwyl fawr.